IFM News. IFM News. Lokal. Idol John, go ahead. Namulaan na ti ornamental plant iti pasukin bypass road, particular kadagiti plant boxes iti paset na titenga iti nadakamat kalsada. Iti kaditi inisyatibo ti lokal na gobyerno para iti naberberde pasukin nga dana ti tema pasukin in bloom a community effort. Naimula ti Bougainvillea ang nagaget nga sabong kinaranyag kinabeddak akulay ket bigbigay na ti kaaduan asumim simbolo dayto iti kinatitker kena panagkaykay sa ti komunidad anyaman panawen. Nagbibinadangan dagiti 33 barangay pabay na ti panangidaulo dagiti barangay officials karaman ang nakipagpasetpay dagiti bumarangay, transport sector kastapay dagiti empleyado ti munisipyo. Kalpasan na ti panakaikali dagiti mula ket dito met anak ti binadang ti Bureau of Fire ti Philippine National Police sa ti BSP tinang Sibugen kadagiti na imula ken nangipaaymet ti seguridad ti Philippine National Police kambayatan na ti aktibidad. Naragsak met iti so amin ang nangimatang ken nakipagpartisipar iti daytoy nga aktibidad wenno ti panakaimula dagiti Bougainvillea ken namnamaenda abayat ti panakairamot ken panagungar dagitoy ket agbalin na testamento at tinadakamat nga ili ket negat asop suportaran na iti panakatagiben ti aglawlaw. Ditoy pa maipakita ket adda panagador as ti ili ken ti dedikasyon para itinaranan niya ang masakbayan dagiti sumarsaron tupay a henerasyon. May tapno makita dati pagbaitan na at puros mo ngamin puraw ti makita ta Idol Joan. Owen Idol Bernal ken ti sabong nanto at adanto nga mangkiti awareness Idol Bernal to di nga kakakulay met amin ngamin iso nga dita nga mapagdifferentiate ti dalanen dan. It can also hold no kas pagarigan ya dede apo no ada digite ma semplang no kas pagarigan at dakal ti naganan. Dati poon na hindi kiti dati mismo nga sabo dati mismo nga poon na kadati ket mabalin nga mang hold no kas pagarigan ka digiti dati ni apo nga madisgrasya at kasano mo kami nan data kata pagbalinan mo kami nga racing area iti pasukin Ilocos Norte. Juan Idol Bernard. Nagaputa 4 lanes di kami? Juan. 4 lanes sapay lang anat naganan awan mat mang bambantay kadeta nga lugar nga mang hold kumakadakwada no kas pagarigan awan ti signage siya pa nga slow down, di ba? Awan ti speed limit na. So it's a freeway. Samo ka lang makadati PNP ijay to pungto na. Pungto ken pungto. Di tatenganan awan mang hold kadakwada nga slow down. Kasi kuma, di amen. So halos nga makita tita nga bypass road, yung extension road dito Ilocos Norte pagbalinan damatan nga racing ground. Owan nga rod Idol Bernard agalo digiti agtutubo. When ti pumpuntusik ditoy ada kumamot agpuli-puligos kami na haan nga dati kasakama agbambantay enta tollway di ngamen nga adalata nga agwang-wangwang. Idol Bernard chambaan na diti nalpas no kanti panagsursur dai so mati panagsublin digiti aglulumba Idol Bernard. Katamo ngami nga regular nga ada agpuligos ket da regular ka diket sa amot. Di ba? Irregular da at kitam. At di da nga mabuteng no ada diti ore agsilaw lang deta patrol kareng ko dakel nga banag di jayan nga agpulpuligos ka deta nga lugar. Awan kinadayo pa ket makita dan Idol. Wan adayo pa ket makita dan. Adaman na amuakon nga pagdeditan dan. Di ba ti matiltiliw ket diti along asideg ka detoy going to La Paz, going to Kasili nga area, di ba? Dita ti pakatiltilawan da. DJ sumang-at dita sakbay ka nga mapantibakara detan adot agde-date ditan Idol Joan. Yan, Barit no kwan Idol. Ano deta nga area? Baritan? Barit wen. Booking ko mutan digiti ko aglimlimang. Apa kami nga anaayata. Ditat pangi kabila nyo digiti ko
Dati pa nagde-date yo kat awan lat nasayaat nga lugar nga pagturungan yo ta dita kay nga ag-date. Barit gayam deta. Deta turod nga pag deta sangat Idol Joan. Turod or bantay pa kay di detan. Bagi gayam ti barit ditan Lawag City. Okay. Any more Idol Joan? Medyo pa lang tiya dabag itiya bypass pasukin kadwa 99.5 FM Lawag Idol Joan 15 tatak or